Mudah-mudahan kehadiran kita di sini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya yang banyak, dimasukkannya kita sekalian di dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat berkat waliullah dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam manaqib Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, yaitu Datuk Kalampayan, berhubungan erat dengan keadaan kerajaan Banjar pada masa itu. Sebelum Datuk Kalampayan itu lahir, Islam sudah ada di daerah kita Banjar, sudah ada Islam, cuma belum menyebar. Dan Islam di zaman itu, syariat itu belum sempurna, karena ayam bersembelih itu kada tahu, cuma ayamnya halal, digapit di galawang mati lalu dimakan. Itu zaman itu syariat belum sempurna, lalu disempurnakan oleh Datuk Kalampayan. Walaupun raja yang pertama itu masih beragama Hindu, Islam itu sudah ada di negeri Banjar, dibawa oleh seorang habaib dari Hadramaut, sudah ada. Nah, waktu itu Datuk Kalampayan belum lahir. Berkenan dengan kelahiran Syekh Muhammad Arsad di dalam kitab ini, pada masa itu kerajaan Banjar, menurut riwayat kehidupan di zaman itu adalah raja-raja Banjar masih banyak menganut agama Hindu, dan peralihan agama Hindu ke Islam itu pada masa pemerintahan Pangeran Suryanata. Kalau di Jawa, perubahan Hindu ke Islam itu di zaman Syarif Hidayatullah, itu di Jawa. Kalau kita di sini zaman Suryanata. Maka raja yang pertama 1438 sampai 1460 Masehi, Raja Banjar Pangeran Suryanata ialah suami Putri Junjung Buih. Bini sidin tu Putri Junjung Buih bini sin 400 saruntai, bini sidin juga. Lamun dak mendapat lan Suryanata sidin masih hidup sampai kau ini. Masuknya Islam, lalu sidin buka ke Pematun. Bahaluat di Pematun masuk ke alam jin, jadi dua dimensi sidin tu bisa masuk ke alam kita jadi manusia bisa makan, masuk ke alam sidin Pematun jadi jin. Tapi manusia ini kekuasaan Allah. Tahun 1901 almarhum Dato Haji Muhammad Apip Bahaluat di Pematun, lalu dimasukkan sidin ke agama Islam. Aliran sidin pada waktu itu Islamnya Wahdatul Wujud. Sudah beberapa zaman lalu umpat kepada syariat kita, syariat yang ada sebagaimana diajarkan oleh Datuk Kalampayan, syariat, tarikat dan hakikat sama pikih sidin made orang kita. Mazhabnya pun Syafi'i. Dan beliau berpuasa selama 22 tahun. Ibu kota kerajaan Banjar di negara Dipa sekarang Margasari, sedangkan bandar pelabuhan di Pambaungan Bahari. Dan Raja Banjar yang kedua tahun 1460 sampai 1505 Raja Banjar Pangeran Surya Gangga berkuasa selama 45 tahun. Ini talawas. Dan pusat pemerintahan tetap di negara Dipa. Raja Banjar yang ketiga 1505 sampai 1530 Raja Banjar Putri Kalungsu, sedang urusan pemerintahan dikendalikan oleh Mangkubumi Lambung Mangkurat. Itu zaman itu. Memegang tampuk pemerintahan selama 25 tahun. Pada masa 1530 ibu kota kerajaan Banjar pindah ke Nagara Daha yang sekarang adalah Kacamatan Nagara dan ditumbuhkan Banyu. Nah, situ kerajaan Barin ada jembatan. Dan bandar pelabuhan di ibu kota tetap berada di area Taranggana yang sekarang
bahari Banaran Muara Bahan, apa aja yang dijual ada di situ, lalu diganti dengan Marabahan. Raja Banjar yang keempat 1530 sampai 1555, Pangeran Sekar Sungsang gelar Maharaja, berkuasa selama 25 tahun. Ini masih kerajaan Hindu. Raja Banjar yang kelima 1555 sampai 1585, Raja Banjar Pangeran Soekarama berkuasa selama 30 tahun. Tapi Pangeran Soekarama ini matinya kada kuburan sini di Danau Salah di Parak Datuk Kadir. Tapi sidin kada Islam, beragama Hindu. Kalau akan lepian jarah ke situ pada orang Islam belum baca Yasin luput benar. Sidin kada Islam. Nang Islam itu Datuk Abdul Qadir itu ulama berbarakan kubur lon sidin. Beliau berkuasa selama 30 tahun ibu kota kerajaan tetap di negara Daha. Menurut wasiat bila mana Pangeran Soekarama mangkat, maka cucunya Pangeran Samudra berhak menjadi raja, yaitu Pangeran Suryansah. Nah, ada ini. Pangeran Samudra adalah anak putri Galuh binti Pangeran Soekarama yang bersuami dengan Raden Menteri Jaya bin Raden Bangawan, yaitu saudara Pangeran Soekarama itu sendiri. Tahun 1585 dan 1588, Raja Banjar yang ke-6 Pangeran Mangkubumi, yaitu anak Pangeran Soekarama yang tertua, memegang kekuasaan selama 3 tahun. Pangeran Samudra cucu Pangeran Soekarama diwasiatkan untuk berhak dinobatkan menjadi raja sebagai putra mahkota yang terbuang, melarikan diri ke Kuin Alalak Banjarmasin. Luat di Kuin situ kerajaan bahari. Menurut nasihat seorang pembesar istana, karena merasa khawatir akan nasib Raden Samudra kalau dibunuh oleh pamannya yang punya ambisi besar ingin menjadi raja. Kemudian Pangeran Mangkubumi mati terbunuh oleh pengawal istana atas anjuran Pangeran Temanggung, yaitu adik Pangeran Mangkubumi sendiri. Maka Raja Banjar yang ke-7 1588 sampai 1595, Pangeran Temanggung memegang kekuasaan selama 7 tahun. Sedang pusat pemerintahan pindah ke Danau Panggang Amuntai. Ada Raja Jobari situ. Kemudian setelah dewasa Pangeran Samudra oleh pengikut-pengikut beliau diangkat menjadi raja dan tempat kediaman patih tetap di Banjarmasin dijadikan markas pemerintahan. Mendengar tentang penobatan kemanakannya ini akan menjadi raja, maka Pangeran Temanggung dengan tentaranya sebanyak 30.000 orang menyerang kota Banjarmasin. Akan tetapi dapat dipertahankan oleh pasukan Pangeran Samudra, akhirnya terpukul mundur ke Alalak Barangas. Di situ bahari. Sementara itu Pangeran Samudra diutuslah Patih balik untuk minta bantuan kepada Sultan Demak di Jawa Tengah. Lalu dibantu oleh Sultan Demak mengislamakan Pangeran Samudra, diberi pulang tentara, tapi dengan syarat Pangeran Samudra mesti masuk Islam. Dialih ngaran sidin Suryansah. Iya Pangeran di Kuin. Menurut Sultan Demak, bantuan akan siap diberikan asal Raja Pangeran Samudra dan semua pengikutnya masuk agama Islam. Ini awal Islam yang tersebar di daerah kita Banjar. Tawaran Sultan Demak ini diterima oleh Pangeran Samudra, yang kemudian bantuan tiba 100.000 orang banyaknya, diiringi dengan penghulu untuk mendidik agama, yaitu Hatib Dayan. Hatib Dayannya meninggal di Kuin, kuburan Sidin.
untuk mengislamkan Raja Banjar. Selanjutnya tentara bantuan dari Jawa itu bergabung dengan pasukan Pangeran Samudra, terus langsung menyerang Pangeran Temanggung sampai di ibu kota pemerintahan. Akhirnya Pangeran Temanggung menyerah kalah, mengaku kamanakannya Pangeran Samudra menjadi raja lalu berdamai. Lamun pian jadi Pangeran Samudra ulun bunuh, ulun terbunuh merina. Ujar Pangeran Temanggung, lamun aku membunuh ikam, aku terbunuh kamanakan. Ikam anom ayo janang tuha bakalah. Lalu sidin jadi raja. Nyenang Tuhan itu juga mengalah juga. Aturannya juga dah. Dan Raja Banjar yang ke-8 Pangeran Samudra kemudian berganti nama Sultan Suryansah. Maka pada waktu itu salah seorang daripada aulia Wali Songo umpat ke Banjar, yaitu Sunan Bonang. Bulik Sunan Bonang sudah di Islam masuk, sudah kuat, Hatib Dayan bertinggal. Lalu sidin bulik, lalu ujar murid-murid sidin, wahai tuan guru, bawaan kita membantu orang yang masuk Islam, selimut, makanan, perabotan, semuaan kosong. Perahu kita napa isinya? Lamun kita terbulik karena katuban, gelombang gana perahu itu melayang. Lalu ujar sidin, andaki tanah ditabuk sidin, tanah di Muharakuin itu di Pulau Kambang. Buat sidin tanah, hibak perahu sidin lon tanah sampai ke Tuban. Nah apa guru tanah nenek siapa maambil rugi, kada maambil rugi. Ujar nang maambil rugi tanah wara. Ujar nang kada maambil kalau ada apa-apanya, lalu maambil sedikit. Nang maambil rugi sedikit, nang kada maambil rugi lucong sekalinya jadi amas. Rugi istilah siapa mambe, rugi kada banyak. Nang kada mambe rugi lucung sama sekali. Ini gawian aulia Allah. Napa nang dihajatakannya itu? Jadi lau aqsama Allah la abarroh. Lamunnya meminta sesuatu atas nama Allah, maka Allah Ta'ala mengabulkan. Tanah jadi emas kada masuk akal, tapi nengaran gawian Allah Ta'ala innama amruhu iza arada say'an ayyakula lahu kun musti payakun. Pusat pemerintahan di Banjarmasin pada tahun 1612, pusat pemerintahan pindah ke Kayu Tangi, Talok Selong, Martapura. Pangeran Suryansah inilah pertama Raja Banjar yang memeluk agama Islam. Lalu sidin itu bila membaca khutbah memakai karis sidin tengah 2 meter, ada sampai kau ini karisnya. Bila bulan Muharram di 2 Salamati di komplek Antasari wadah Anang Jazuli ada karisnya tah 2 meter panjangnya. Itu sidin bila baca khutbah itu, dan lengkap situ perabot kerajaan nang kerajaan zaman Suryansah sehari. Maka Raja Banjar yang ke-9 Sultan Rahmatullah, gelar Panambahan Batu Hirang, berkuasa selama 22 tahun. Raja Banjar yang ke-10 Sultan Hidayatullah, ini dihiga Pangeran Suryansah kubulan cucu sidin. Gelar Penambahan Batu Hirang, berkuasa selama 8 tahun. Pada tahun 1650 ibu kota kerajaan pindah ke Batang Muara Tambangan seberang Taluk Selong. Ada situ gunung-gunung Sabuku, karena di situ kerajaan hari. Dan Raja Banjar yang ke-11 1650 sampai 1678 Sultan Musta'in Billah memegang kekuasaan selama 28 tahun. Raja Banjar yang ke-12 1678 sampai 1685 Sultan Inayatullah berkuasa selama 7 tahun. Raja Banjar yang ke-13 tahun 1685 sampai 1700 Sultan Sa'dillah berkuasa selama 15 tahun.
Raja Banjar yang ke-14 tahun 1700 sampai 1745, Sultan Tahlilullah berkuasa selama 45 tahun. Pada masa inilah lahirnya Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Nah, ini sejarah Datuk. Dan Raja Banjar yang ke-15 1745 sampai 1778, Sultan Tamjidillah memegang kekuasaan selama 33 tahun. Pada masa 1766 ibu kota pindah ke Karaton Martapura di Pasayangan Dalam. Itu ada jalan rel Bahari, situ kerajaan. Tapi kerajaan kita di sini rumah-rumahnya kayu, lalu hilangan, namun di Jawa kan batu, lalu ada candi, ada raja-raja Bahari. Pada masa yang Sultan ke-15, Sultan inilah yang membiayai Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari waktu menuntut ilmu di Mekah, lalu diulahkan perahu, dikirim Sidin ke Mekah. Sebelum Sidin ke Mekah dikawinakan oleh raja dengan orang kampung yang terkenal baik rupa ngaran Sidin Baju. Itu Datuk Bajut bini pertama bujang sama bujang. Waktu batianan 4 bulan ditinggalkan ke Mekah 35 tahun. Datang anak Sidin Syarifah sudah kawin. Padahal Datuk sudah menikahkan di Mekah. Datuk menikahkan, saksinya Syekh Saman Al-Madani lawan Syekh Sulaiman Kurdi. Datang sudah beranak sikung, lalu dipasah, dapat anak Syarifah. Syarifah ini As'ad kawin dapat zuriat Paniran. Itu Datuk Ahmad Balimau, Datuk Sa'aluddin Taniran, Abu Tolhah Tanggarong, Arsad Lamak Pagatan, Datuk Abu Hamim di Muara Bandaran Sampit. Kawin pulang Sidin yang kedua mbah dipasah, kawin yang pertama Sidin Lon Usman, kawin kedua Abdul Wahab Bugis, dapat anak Fatimah Mengarang Parukunan Basar. Itu anak Sidin. Atak bini yang kedua Sidin Bakubur Bahari di Bumi Kencana di Makam Pahlawan. Itu tanah Raja Banjar Bahari dijolong pemerintah setelah pemerintah Belanda. Lalu semuaan kubur yang ada di situ bini Datuk anak Sidin Minanto dipindah di Tungkaran di Karangtengah. Ternyata kasamuaannya itu kada hancur, tetap utuh sebagaimana mati nang hanya 2 hari. Nah, itu karamat orang Bahari. Apa amalannya? Amalan supaya jasad jangan dimakan ulat di dalam kubur, limbah maghrib membaca suratul muluk tabarakallazi biyadihil muluk. Itu dibaca sampai habis. Jadi orang Bahari amalan tuh Yasin, Tabarok, Zawakatil, Yasin supaya selamat hidup, Tabarok jasad kada dimakan ulat di dalam kubur, lalu iza waqatil waqiah kada mau karing duit. Karena orang kita tahu ini bilanya garing lesu lelah gajala kurang duit. Lesu lelah ya pikiran malaria soalnya kurang duit. Menyada duit gagah. Maka pada zaman itu Datuk Kalampayan ini sudah kawin, lalu disuruh ke Mekah, diulahkan kapal di Muharakuin selama 1 tahun. Setahun bari, dan ulinnya dicariakan di Barito, ngarannya ulin manang. Ulin manang tuh ulin tapi hampul timbul di banyu. Jadi orang bola perahu layar bahari lamun ulin nang ada nih kan berat. Ulin manang itu orang bahari diulah orang perahu kasan menyeberang laut tolak haji parahon itu bahari orang berdagang ke Jawa. Karena ulinnya di Japa itu karas, diangkat barat cuma mengapung di laut dan di sungai. Itu ngarannya ulin manang. Untuk obat lamun ada ulin manang itu dirajah orang bahari diandak muara lawang.
lamun sihir masuk mantul sihir tuh kada mau masuk ke rumah mun ada barang itu lamunnya nang bubuhan kai-kai bahari dirandam sidin ulin manang tuh diminum banyunya obat sakit pinggang kawa mancis sajam orang bahari teh kasan mancis orang bahari itu ulin manang ngarannya manang karas ulinnya jadi semuaan tuh bila tahu minum tuh karas. Maka Raja Banjar yang ke-16 Sultan Tahmidullah berkuasa selama 30 tahun. Pada masa Sultan ini Syekh Muhammad Arsyad sudah berada kembali di tanah air. Jadi Sidin Tulak diongkosi oleh Tamjid, turun Raja anak Tamjid Tahmid, Sultan Tahmidullah. Lalu Sidin disuruh oleh Sultan Tahmid menulis ilmu fikih dalam mazhab Syafi'i, ditulis Sidin ya Sabilal Muhtadin. Kasayangan Sidin lawan Datuk dibariakan anak yaitu Ratu Aminah. Kawin lan Datuk Kalampayan dapat anak Pangeran Ahmad. Pangeran Ahmad itu dapat pulang anak Pangeran Muhammad lawan Zalaha. Zalaha itu kawin lawan Kusasi dapat Datu Jamaluddin di Sungai Jingah. Itu keturunan situ. Lalu Abah Datu Jamal itu Kusasi itu buyut Datu Amin di Pangambangan karma Sidin nang di pinggir Kartak itu nak kuburan Sidin itu keturunan situ. Di atas pada Sidin itu Datu Giat, ini Datu Kalampayan tuh bebini Guat. Guat ini bisi anak bisi ding sanak Diat, yaitu Guat, Diat dan Giat lawan Abdul Latif. Abdul Latif kawin di Brunei, di kerajaan Brunei dapat anak Mufti Ahmad. Mufti Ahmad itu dapat anak bebinian kawin lawan Tosin. Tosin itu ading Abdus Somad Bakumpeh. Itu Tosin tuh kawin di Talok Selong, kawin pulang di Pontianak dapat Haji Muhammad Yusuf Segon, ngaran kampungnya Kampung Segon. Aku bisa kasih tuh dapat anak Sidin Abu Hanifah bin Haji Yusuf Segon, bisa aku tahun 86 bermalam di situ. Lalu ke Brunei terdapat anak Mufti Ahmad yaitu Tuan Guru Haji Muhammad Ramli bakubur batate Datuk Ahmad kuburan Sidin. Itu zuriat Kalampayan. Maka pada masa Sultan Tahmidullah inilah Datu sudah berada kembali di tanah air. Lalu Bulik Sidin di Mekah membawa jariah, dimerdekakan jariah itu awak Sidin hirang bagalar Datu Palung bakubur di muka pintu masuk kubah ngaran Sidin Kadar Manik. Dapat bisi anak Sarimah lon Salimah dua ikung bini-bini. Salimah pada beranakan, Sarimah kawin lon Abdul Qadir melahirkan orang Sungai Tuan sekampungan. Itu zuriat situ. Kalau zuriat Guat ini anak Tuan Kodok. Tuan Kodoknya bakubur kuburan Sidin Riau Daratan di Pulau Panyangat. Ngarang kuburan Pulau Panyangat. Makamnya tatap lagu Cina, pintu gerbangnya naga runting. Jadi mengurang situ bapak ajarah kuburan Cina aja pada sini Islam. Waktu dilajari Datu dan soal ketuhanan langsung parabang Sidin ke Pulau Panyangat. Bakabon situ nyur bola kopra kirim ke Singapura. Ini bisa barangan aja ke Singapura parak aja. Sidin itu dilajari oleh Datu dalam soal ilmu ketuhanan. Karena Sidin mengajar di Banjar, bahari di Pacinan. Rumahnya Tuan Kodok itu perpustakaan bah ini. Jadi mulai dalam pagarnya itu Sidin 5 menit lagi parak maghrib ditunggu orang sumbang maghrib hendak mengajian. Imbahnya Sidin keluar lawang ada di Banjar. Itu cara awalian. Ada sama mun kita saling mencari motor dulu.
Maka pada raja yang ke-16 Sultan Tahmidullah berkuasa selama 30 tahun. Pada masa Sultan Indonesia Muhammad Al-Sad berada kembali di tanah air. Ini anak angkat Sidin, diambil si Minantu, diongkosi datu itu untuk berdakwah, jangan bagawin yang lain. Lalu dan Aminah ini kuburannya Mbak Tatelon Guat di belakang datu, kuburannya datu Guat situ lawan Ratu Aminah. Ratu Aminah ini terkenal seorang putri raja nang baik rupa dan pemurah. Jadi waktu Datuk Kalampayan itu meninggal, anak itu lebih 50. Ini ada jolong di keluarga ading Tuan Guru Haji Taha kubah Sungai Jingah Sidin di Padang. Sidin bisi anak waktu meninggal itu lebih 40. Gugur cucu, gugur buyut Sidin meninggal tahun 81. Waktu batahlilan Sidin meninggal, anak cucu buyut lebih 400 karena bini banyak. Orang bahari jadi bini banyak itu jalanan jauh, mulai Matapura aja ke Amuntai bahari Bakolotok, ke negara Bakolotok, ke Parun aja Bakolotok nang Bakayuh Badayong tuh. Jadi tapa malam lalu ada bini di situ. Lamun dua ini kada perlu lagi buli kari kau aja anyar kabar hendak kawin SMS masuk kai hendak manumi aja, awas jadi ini kosong beli dalam guring kada wani pangkai karena kayu jer kaya aku ada tanda niana di tangan, tanda bebini dua ujar ini aku ada jo tanda bunuh laki ada wani kaya wani hamber aja kaya kodo wani katanya aku mati dalam guring. Dan Raja Banjar yang ke-17 Sultan Sulaiman di Karangintan kuburan Sidin di masjid tuh. Sultan Sulaiman pusat pemerintahan pindah ke Karangintan Martapura berkuasa selama 17 tahun. Pada masa Sultan inilah Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari meninggal dunia 6 Syawal 1227 Hijriah 1812 Masehi. Kemudian raja yang ke-18 Raja Banjar Sultan Adam Al-Wasik Billah kuburan Sidin di Martapura. Pusat pemerintahan pindah kembali ke Karangintan dan pindah lagi ke Martapura berkuasa selama 32 tahun Sultan Adam. Sultan Adam ini sempat mengaji soal ketuhanan lawan Datuk Kalampayan karena Datuk Kalampayan hidup, Sidin masih andung. Maka di dalam tahun 1855 Pangeran Abdurrahman anak Sidin diangkat sebagai raja muda, sedangkan Pangeran itu diangkat jadi Mangkubumi. Hidayatullah dibuang oleh Belanda ke Cianjur. Ada kubahnya di Cianjur waktu sejarah situ, dan nang penunggunya zuriat Sidin bahasa Banjar. Betulis Sultan Hidayatullah lahir di Martapura tahun ini, dibuang Belanda ke Cianjur tahun ini meninggalnya, termasuk Sidin pahlawan nasional. Sedangkan Pangeran Hidayatullah diangkat sebagai Mangkubumi. Mangkubumi kalau bahasa kita ini sekda, seknek itu Mangkubumi. Dan Raja Banjar yang ke-19 1857 sampai 1859 yaitu Pangeran Tamjidillah II berkuasa selama 2 tahun. Habis 2 tahun sih meninggal. Dan Raja Banjar yang ke-20 penutup Kerajaan Banjar hapus dengan Kerajaan Banjar adanya proklamasi tanggal 11 Juni 1860 pemerintah Hindia Belanda sudah masuk ke Banjar. Kita di Banjar dijajah Belanda cuma 100 tahun, di Jawa 350 tahun. Makanya budaya Belanda tuh di Jawa lebih banyak, di kita sini tak kurang. Nang Talawas bercokol Belanda ini di daerah Sulawesi Utara, itu di Manado. Di Manado tuh ada kuburan Syekh Mahmud Al-Mansuari, kawan Syekh
kawan Datuk Kalampayan waktu mengaji di Makkah lawan Syekh Saman Mahmud Mansuari ngaran sidin ulun 2 kali bisa ziarah ke situ karena Mahmud Mansuari ini orang Maghribi bahurub Mahmud Mansuari masuk diutus oleh Syekh Saman ke Indonesia. Yusuf Makiyah orang Makassar diutus sidin kama Kabaroko itu daerah Afrika dan berkubur di situ. Yusuf Makiyah itu orang Bugis. Mahmud Mansuari orang situ diandap ke Manado. Abdul Wahab Bugis umpat londatu ke Banjar. Abdul Samad Palembang bulik ke Palembang. Berdakwah ke Thailand, meninggal di Thailand kubur sidin. Dan selama lebih kurang 30 tahun Syekh Muhammad Arsyad bermukim di Mekah dengan tekun belajar nuntut ilmu, tidak mengenal jemu dan payah, berkat ketinggian himmah dan dorongan daripada binian. Itu orang Bahari waktu Datu Bapadah lawan binisin Datu Bajut, aku minta sebuting lamun ikam kada alim jangan bully. Itu aja aku minta, kada minta nang lain. Amun orang kita ini laki ndak maju kada usah kanda kasihan aku dimapai kemendak mencis ditangati laki ada orang Bahari kada didorong lamun kada alim ikam jangan bulik. 35 tahun bini ditinggalkan waktu dikawini sidin itu umur 20 jadi 55 tahun hanya umur sin hanya terdapat laki han himmahnya orang Bahari 30 tahun demi apa untuk berdakwah. Bajut ini nang ngawani Datuk berdakwah karena sidin bini nang pertama lawan tenaga jiwa dan harta habis berdakwah melayani laki itu orang Bahari. Karena Baharin apa buku-bukunya ngalih mencari waktu mengajinya jaraknya jauh mun kita ini banyak orang mengaji dilutupkan itu amalan lah berbagi lalu orang kita ini kebanjiran amalan mbah dibacakan 2-3 bulan lalu aneng aja nya kada ijazah dapat di amalan dilutup tuh baca datang hadamnya jiwa kita kada kuat. Makanya amalan itu ujar orang Bahari ibarat obat harus menurut resep dokter. Si guru bari paham nih rohani yang gen sini ini aja bacaannya lamun nang makan samuaan ibarat obat 1000 macam penyakit kadada. Itu orang berjual obat antalgin 1000 macam penyakit antalgin baralgin nang cocok garing aja biar gin reneh. Dan selama 35 tahun berbagai ilmu pengetahuan yang meliputi pengetahuan agama dan pengetahuan umum sidin belajar umum Datuk Kalampayan irigasi nang belajar sidin ilmu pertanian cara baulah irigasi diulah sidin irigasi lalu bangaran kampung Sungai Tuan itu sidin Bahuma Bahari bini sidin diandak sidin di situ. Lalu Sungai Tuan itu karena Tuan Surgi Syekh Arsyad diam di situ, bini sidin Datu Palung di situ ada orang negro ditukari dimerdekakan diambil bini. Dan di dalam pandangan Syekh Arsyad kemuka menembus masa-masa akan datang bahwa ulama Islam bukan saja harus penuh diisi dengan pengetahuan agama, tapi harus diisi melengkapi ilmu pengetahuan umum. Jadi sidin belajar itu kada melajari orang agama aja Bahari, ilmu falak belajari itu ilmu mantik, lalu matematika Bahari ada ya parahit nang parparan Bahari itu matematika itu. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda ilmu pengetahuan itu adalah jiwanya orang yang beriman, ilmu agama tonggaknya agama. Oleh karena itu dalam melaksanakan pendidikan dan pelajaran Islam
serta meningkatkan keahlian, menyempurnakan ilmu dakwah itu perlu dibantu dengan pengetahuan umum. Nah, mesti begandeng. Jadi bila orang jadi tuan guru itu mesti tahu ilmu umum, tahu juga nang ilmu agamanya itu 75%, ilmu umumnya 25 mesti ada. Karena ada orang nang betakon ini nang di dalam agama itu kadada, di pengetahuan umum tuh ada. Makanya orang-orang bahari mesti belajar ilmu umum. Di dalam pelajaran agama itu mesti belajar berhitung, parparan, ya nah ini matematika itu paraid. Lamun kada belajar tuh kada bagi paraid. Jadi Islam itu sudah ada dan mengajarkan cara kehidupan, cara bahuma, cara pertanian. Karena salah seorang sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini kurma ulun bertanam, imbah ulun tanam tawakal to Allah, habis jar Tuhan babuah jar Tuhan kada nang sebiji ini pang napa aja tapi nah ini gana buahnya. Ulun bertawakal juga kepada Allah, ulun pupuk, ulun kawinakan sarbok jantan lawan sarbok betina lewat samut. Makanya bila orang berkebun kurma itu bibit samut dilepas nukar di Indonesia, Saudi, samut Karangga. Mon Karangga udah kita migut orang bener ya, sanpan monjon. Lalu serabok jantan serbok betinanya diisap oleh serangga nang di sini, bawanya ke sini. Lalu buahnya itu bagus. Lalu gana ulun pupuk, ulun harago, tatap ulun ya Rasulullah bertawakal kepada Allah. Lalu Nabi bersabda, antum a'lamu bi umri dunyakum. Ikam lebih tahu urusan dunia ikam. Jadi segala sesuatu nang urusan dunia nang kada bertentangan dengan sunnah gaul aja kada apa-apa. Kada bertentangan dengan sunnah, nang kada boleh bertentangan dengan sunnah. Lalu diambil pulang kepada nang lain. Imbas zaman Nabi pang kada pupur. Kenapa zaman ini ada pupur? Dengan niat pupur napa? Berhias-hias diri supaya elok, boleh aja, asal jangan ada di hati kita itu ria dan ujub. Jadi orang berpupur nambah aksi itu dengan niat apa? Menghibur laki. Ini mah hadapi laki ibu-ibu pupur baras berandam 2 kali miring kai kelimpanan sidin kesian bah jakai sial aku marakin ini kelimpanan napang ini bapudak pulang bah jar kai kamar ko bau musang. Jadi bibinian bah hias-hias itu boleh aja dengan niat apa? Menggembirakan laki. Jadi kayak anum tuh kertapi liar. Ini mbak melihat nini merangut kayak napa aja nininya orang kayak romo pupur moropeng. Jadi boleh aja sesuatu itu nang berhubungan lawan dunia kada melanggar sunnah. Selanjutnya selama 30 tahun masa yang bukan pendek dalam ukuran sejarah, tatkala meletakkan nilai-nilai Islam dan keluhuran Islam, maka Datuk Kalampayan adalah guru besar dan mengaji beliau dengan seorang guru yaitu Syekh Athaillah, mendapat gelar Maha Guru di bidang syariah. Lalu sidin membentuk Mahkamah Syariah nang sekarang jadi pengadilan agama. Itu Datuk Bahari membentuk 200 tahun yang lewat. Maka setelah mendapat izin dari guru besar di bidang aktif belajar, diperkenankan beliau mengajar dan fatwa-fatwa di Masjidil Haram. Begitu pula sekalian muridnya yang pernah mengikuti kuliah di Masjidil Haram itu. Maka diantaranya terdapat seorang makhluk Allah yang bukan daripada manusia, tapi murid tersebut adalah murid yang setia. Menapaskan baju guru, masakakan sidin kada ada bini situ umpat maji kalupang datu betakon toh orang mana nyawa kada juga. Ternyata makhluk ilahi yang
Satu ini adalah daripada golongan yang Islam yang bernama Badakut Almina dengan gelar Datu Bedok. Hidup sampai ke ini umur Siden sudah 30.000 tahun. Bungkuk Siden rajin malam Jumat di belakang sini 4 mengaji bungkuk benar. Karena Siden abahku umpat duduk higa Anas bin Malik membaca hadis. Cuma Siden karsampat tak dapat lawan Nabi. Zaman Nabi sudah hidup, termasuk umat Nabi Allah Nuh alaihissalam. Tuhan Siden lamun hendak mengiau Siden tu kopi pahit, kopi manis, banyu dingin, laun seruto. Seruto tu seruto bahari si gagu ngarannya. Bila anak itu datang, kenapa Siden jadi kadang menginum kopi pahit, kopi manis hingga kopi pahit? Rupanya Siden ini haritan diabetes. Mesti kopi pahit, kopi pahit. Siden kadang mau minum banyak bergula, rupanya diabetes juga haritan. Manakala Syekh Muhammad Arsyad pulang dari Makkah ke Indonesia, sampai Datuk Kalampayan itu keluar Teluk Adan, kapal tuh mereng. Ujar Siden kalau mereng tuh ke muka ini gelombang biasa, ini kiri kanan, ini bisa tinggalam kapal kita nih. Batawasul aku sinon guru ko Syekh Saman Madani datang Badakut Almina dipingkutinya laut hingga lintuhut. Ikam ini siapa? Ulun guru murid pian nandak 4 bulik lawan pian. Ternyata ulun daripada golongan bangsa jin. Aja 4 sudah sini kada makan tempat jo ikam kada ulun di luar aja. Ulun tunjulakan perahu pian. Waktu bemara mulai Banjar ke Mekah 18 bulan, buliknya 40 hari. Sebab perahu 2 meter tangkat pada laut, 40 negara jin menunjulkan perguruan. Taat benar, lalu bebeat lon datu. Ulun namun pian meninggal, ulun pian hidup tetap bahadam. Pian meninggal bahadam di kuburan pian turun timurun sampai hari kiamat. Itu beat Siden non perguruan. Makanya di Kalampayan tuh mestinya bertunggu bubuhannya tuh. Namun nyata belujur, orang melihat bahari ular di situ, padahal ular. Ada yang melihat orang bungkuk duduk, tapi ini Siden kan mau lagi keluar. Kebanyakan di sini mau aku keluar melihat gawian nang munkar. Lalu banyak bahaluat di Siden, karena aku di sini mengingat umurku sudah 30.000 tahun. Tuh hampir Fir'aun. Fir'aun kan 13 ribuan aja. Selanjutnya jin Islam Badakut Almina sebagai murid yang setia, sangat setia mengikuti terus menerus hingga Syekh Muhammad Arsyad kembali ke tanah air. Ia pun serta, dan jin Islam tersebut disebut masyarakat Martapura sebagai Datu Bedok. Karena Datu Kalampayan itu mengajarkan tarekat lawan anak cucu supaya subuh jangan malantur. Badakut Almina suruh maharagu dauh itu kan bedok. Lalu Datu nang mana? Datu nang maharagu dauh ngaransin Badakut, lalu Datu Bedok. Gawian Siden maharagu dauh aja bercatok Siden pukul 4 bangunan orang supaya subuh jangan malantur. Karena di zaman akhir ini kekanakan banyak sembahyang subuh ke Makkah. Betakoni mana sembahyang di Makkah aja. Lihat di TV kabar jam 10 jam di sini itu, makanya kanakan subuhnya jam 10 4 Makkah ini. Dan kawan beliau sangat akrab menuntut ilmu di Makkah adalah Syekh Abdul Samad Palembang. Itu mengarang kitab Hidayatus Salikin, Syairus Salikin. Dan Abdul Wahab Bugis dari Pangkajeni Makassar, itu di daerah Parepare. Dari Sulawesi Selatan, dan Abdurrahman Misri itu dari Jakarta. Mereka ini merupakan 4 serangkai dari Indonesia. Selama sekian lama belajar dan tekun, 4 serangkai ini mengadakan baiat ikrar bersama bahwa mereka tidak akan kembali ke tanah air sebelum berkunjung ke negeri Mesir untuk menambah ilmu pengetahuan di sana, karena di Mesir adalah merupakan
negara Islam yang termasyhur dengan bermacam pengetahuan. Maka tatkala beliau melanjutkan perjalanan hendak ke negeri Mesir, mereka tempuh dengan jalan darat melalui Madinah dengan jarak yang jauh, diperkirakan 3 bulan. Rong bahari. Setibanya di negeri Madinah, segera mereka ziarah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kebetulan Syekhul Islam dari Mesir, ada orang Mesir paling alim majar di Madinah, Sulaiman Al-Qurdi, nang mengarang kitab Futuhatul Ilahiyah tafsir dan Hawasul Madaniyah kitab sidin. Beliau adalah seorang guru besar yang baru datang dari Mesir mengajar di Masjid Madinah. Maka 4 serangkai dari Indonesia ini turut belajar menyimak ilmu pengetahuan dengan seorang guru dari Mesir tadi, dan mereka itu selalu tekun. Waktu sidin hendak belajar, melapor lawan Syekh Saman Madani. Ini guru hubungakan ulun lawan guru nang di Mesir, ulun 4 mengaji. Jawaban guru nang di Mesir tadi, cukup lawan anak buahku aja. Mau usul nang kedua saya Saman, ini murid ulun guru anak ambil berkat pian aja isin 4. Lalu Datuk Kalampayan mengaji di situ. Pada suatu hari ada suatu masalah yang sulit, seluruh murid sidin kada kawan jawab. Jadi jasirin kalau ada nang lain maningadah orang-orang Mesir lawan Datuk awak halus, orang Indonesia tarat kami ilmu. Apa orang Indonesia hanya datang nih buat Hindu. Sudah keesokan harinya dijawab oleh Datuk pakai surat. Orang Manaikam, orang Banjar duduk di Gaput. Seluruh murid-murid sidin orang Mesir, Sudan, Yaman, Libya, murid-murid konang lawas ikam besaran mencium tangan lawan orang Indonesia di Higapo. Ini adalah wali kutub. Sudah batitel wali kutub, bekesah Datuk Kalampayan lawan guru sidin. Ini guru ada di kampung ulun di Lok Gabang, Abu Syauk. Buahnya berduri, kada bisa melihat aku aja sidin. Dalamnya nyaman manis. Berdiri Datuk Kalampayan di jendela, diangkat sidin sebiji. Nah ini gurih buahnya, nah masak, dibuka, ternyata buah durian. Mulai di Madinah langsung kalau Gabang mengambil. Ini tanda-tanda kawalian itu sudah ada. Oh inilah jar Syekh Saman Wali Saman nangaran buah Abu Sauk, rasanya manis, di luarnya baduri. Mulai di jendela aja ambil bahari. Sidin masih umur waktu itu 35, baluman 68-an umur. Muhammad bin Abdul Karim As-Sammani bahwa orang tersebut orang belajar lalu karena duduk di Higap. Sidin tamat dibulikakan Syekh Saman, orang guru tapi satu di Wali Saman. Itu guru sidin nang di bidang ilmu nang batin hanya si kung guru aja. Jadi padahal guru-guru sidin itu banyak. Al-Banjar Al-Qurdi ahli. Syekh Ahmad bin Mun'im Al-Manhuri
Umar Khan, dan Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz Al-Maghrabi. Bagaimana khalifah diberi gelar sidin khalifah, arti khalifah amun aku mati boleh mengganti. Dan setengah daripada sahabat Syekh Muhammad Arsad di Indonesia itu Abdul Wahab Bugis jadi menantu, Abdul Somad Palembang di Thailand, Abdurrahman Misri Jakarta, dan Mahmud Manswari di Manado Sulawesi Utara. Dan di Thailand kawan sidin dan guru sidin Syekh Abdurrahman bin Abdul Mubin. Ulun 2011 pernah jarah ke situ. Itu tuha pada datu lahir sidin sudah alim, umur 35 tahun tuhanya pada datu, matinya tadudi 5 tahun. Jadi datu itu 105, sidin 145, orang bahari benar. Wah ini kada ada seumur itu, umur orang nang ini muta akhirin kada ada umur lebih 100 hingga 80 bapair sudah, hingga 60-an aja kita ini banyak penyakit dah. Umur tapi hingga 60 takunin apa pian diharit, hipertensi, darah tinggi, kada ada lagi komplikasi negara sasi. Kebanyakan bisi penyakit orang bahari panjang-panjang umur. Ulun sempat dapat orang nomor 100 untuk ini berapa pian umur pian ini 100 sudah sih tatap lagi lawan parang nama manabas di Pohoman umur 100. Mun kita umur 100 almarhum ada mano lagi banyak umur no sudah 70 80 paling tinggi mana 90 pemutihan sudah. Pemutihan itu kan orangnya mati dah. Dan Tuan Syekh Muhammad Arsad dan sakadudukan dengan Syekh Saman Madani, maka beliau diangkat sebagai Syekh Muhammad Arsad, khalifahnya Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Dan diantaranya lagi sahabat Syekh Daud bin Abdullah Al-Patani, ini orang Patani di Thailand, dan Syekh Razak Misri, dan Syekh Muhammad Salih bin Umar terkenal dengan nama Ghazali Sogir. Setengah daripada murid-murid Syekh Muhammad Arsad selama di Mekah, beliau sempat mengajar salah satu daripada murid beliau Syekh Muhammad Salih Ar-Rawi, penyusun kitab Fathul Mubin Sarah Hadis Arba'in Nawawi. Dan murid yang lainnya adalah cucu-cucu beliau, dan sempat mengaji lawan sidin jamaah Taniran. Jadi cucu sidin nang belima itu dalam didikan sidin gugur kebuyut, sidin sudah meninggal. Inilah sekelumit daripada manaqib Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Lamun kita baca semuaan ini keadaan mengantuknya lagi guringan. Duringan semua nggak ada mengantuknya lagi, banyak benar menakibnya nih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjangkan umur kita dengan berkat datu kelampayan, diberikan Allah Ta'ala kita iman yang kuat, dan diberikan Allah Ta'ala rezeki yang halal, rezeki yang luas, hidup rukun sempurna segala hajat, dan dijadikan Allah Ta'ala negeri kita negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang makmur, dan kita kaum muslimin di dalam lindungan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Salah dan hilafnya ampun dan maaf. Hadani Allah wa iyyakum ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bima 'allamtana wa
wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubika min hali ahli nar. Nas'aluka ya Allah hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik ya karim. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tazhab min barakati ulumi manna ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, yassir lana umurana marrahati bi qulubina wa abdanina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan saliha wa rizqan halalan wasi'an tayyiban wa shifaan min kulli da' wa shifaan min kulli da'. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar ya halim ya satar bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.